Denai paika India basobok jom madu bala di baonyo naya becak yorang kulili yang kota basuo jo kue taba yo martabak India yo dek parwik nan lah litak dan ajak makan martabak keceknyo paca muhabat entah di mana tersumbat inyo kecekanmu kehwa entah nama nan lah tea. Banyak haji sabana he oi saro banyo gadang bana mungkin nandi sabuik haji Lahore rang manyanyi jo manari dunia wale goyang maktaci goyang bana lagunya bana mo jali-jali he. Denai banyanyi India manari jo madu bala derasok suok jo kida tasinta mama gui banta kironyo mimpi kalera samalam den di India. Banyak haji sabana he oi saro banyo gadang bana mungkin nandi sabuik haji Lahore rang manyanyi jo manari dunia wale goyang maktaci goyang bana lagunya bana mo jali-jali he. Denai banyanyi India manari jo madu bala derasok suok jo kida tasinta mama gui banta kironyo mimpi kalera samalam den di India.